pag-asa ng sikat ng araw, alas 5. Si Payato nag-aayos ng umbrella dito. Kasi yung mga guests naghahanap ng umbrella. Storari. This Payato. Lad. Lad no malo. Che vedo, Do. Malo. Samo još sad obuć majicu jer je hladno. Može biti. Why you don't wear your E sad, very main. Okay. Komplet mazik going like this. to corner? Znači čekaj, sad je 1, 2, ovdje mu treba 1, 2, dobro. A ovdje ima 1, 2. Jedan. Kompletno corner. Два. A, Два. prsti boli. Finger. Da, opresan. Already. Oho. Nije dobro. Šasto ne dobro. Must move from this corner. Malo. Eto, tako. Enough. Okay. Need one stone. Tomorrow buy. Da. Leave this put here. Da. Zašto viš? Onda si ti. Maybe it's better like a little to be, not be. Pustimo da inče. Da. Vidi. Maybe a little help. Da. Ha. It's a big help. Vienen. Sve to ima, lopata ima i dvije, ne jednu. Ali motike ni za lijepo. Ma nije lijeme, imate će mi trebalo. Nema majci inače. Došao je dom. Pa ćemo ga jedan dan Usok poslati. kami dito. Malamok. Ali ne mogu ja ovih dana, ne mogu izgledati. Rekao sam ja, kažem, doćemo te malo vidjeti. Bilo mi drago, pa eto ja kam došla. A što će ono sam kukao? A ja došla moja na Tereza. Tereza malo kuha. Ja kažem, pa šta sad jedan jedeš ko ti kuha? Pa evo ona je kaj došla pa će mi skuha nešto. Ali došla da on je ubio, kaj je morala biti 30 godina. Maš i sama ne vidjeti. Zima ne mogu doći. Bila je This Payato. Bago kong pananim. Pomegranate. Tapos andun sa yung pomador. Tomatoes. Tapos ang lalaki na ng ng onion ko. Yung aking anong tawag din ginger. Tapos yung lemon dito na yung lemon nila. Ang tagal-tagal na inaalagaan ko. Umagat hapon, sige, ang kadidilig namin. Yung mga transfer kong spinach kasi ang dami kong nailagay dun sa mga lalagyan. Ngayon kahit paano nag-ano nga na sila, okay na sila.
Tapos ito lemon na naman bago yung binili namin kahapon. Ito yung tawag dito, cucumber na nilagay ko din. Itong orange na to nakakatuwa to kasi ang liit-liit niya lang, tapos ang ano na ng mga bunga niya nung nakaraang taon. Yung bunga niya ang tamis-tamis. Payatot mo siya naman ko. Ganun naman ang koko. Dancing like Popeyes. Malamok. Nakakainis. Do bro. Tapos ito na nga yung aming paus. It's complicated, very expensive now. Come on, I can't move. Common na way. I thought I'm taking video, but crazy. It's not. It's post. But tomorrow. Crazy. Tomorrow. Now. No, Check. Just 2 minutes. Disney doesn't go with my crazy. And cut your rope. I will cut your... And then check if this lamp working. mga lasing naming guests na nakatambay dito kanina. Malandi. You are malandi. Common na. Mga rosas dito, tingnan nyo. Ang lalaki, oh. Mga tanim-tanim ko dito, oh. Tapos ngayon may bago kaming tanim. Yung lemon. At pomegranate. Natapos din yung kalkuhan namin. Nakapag-garden na kami. Nakikipag-chismisan po yung jowa ko dun. What will offer me? Oh, Why try something with it? of course. Things? So they will be laugh at you. Laugh at me. Do Okay. because you are I have. look like Popeyes. You.